huji hodong ar hedong ar. Je do egottor oi no pari. Je do sujug pele tare te binde, tare te gude. Ei jamela Changma unor. Mane Changma unor ek lombor ole porodutto bana, aro sob somoy manjore piddi goyo somalochona gorana. Mane te jekkan gom ham gojje, jibonot ami bab di no pari. Oi gom oye, gom oye, gom oye. Dol oye, aro ei ham gorana dorkar. Mane? Mane no goron ama Changma. Ei siyen ole Changma unor obo nai. Mane manjore prosongsa guribar mentality nei. Ta manjore prosongsa gurile na, tomare manje prosongsa gottak. Ta tui jodi manuj piddi peo, tui jodi bana manjore dutto gai, ta tore manje sunam gottak koi na, pagel guri lobe takko. Ta tore eta sujug ole dai no guribo ne. Ekkan sujug oro okke thande manje. Esen te para do okke. Se monani nijottun duributo guriba de ai de. Se side-tun je bad dena dorkar te ai. Mane sini thele je nijo se duk oi di. Daro ko mane. Buro buro agede Changma unore bekkunore sen hona usit. Ei bondonani ekka sigo. Karon ama Changma un sange oi tulonamulok bhabe side porede ai. Hono ekkan basat gele hona hobo, hona hobo, kotha hobo. De. Te asole sini do oi basically oi ekko manuj ijebe sen ekkan basic ai. Dhormo somporke ekkan prathomik tar dharona. Karon tui do je hono ekkan dhormore je obolombon gojjoj ba manoj. Te manile se dhormor ontoto nunotomo je iye prathomik iyeni se jana thana usit mone gorongge ai de. Hintu dega jai de oi ekbar nangi non debo, Tridip raja ole ekka sinot jeye. Sibor padi don tare, mane habor padi nejebatte ai. Sibor ai sini, te te gojje sini ek side guri dole sore ne, atte guri sibor ane somman guri ne. Mane tara siyon de asole prokrito Buddhist kina. Mane Buddhist no ole to te dum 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 guri jabo goi de. Te selakke oi mane te siborani ek gaccho ragenei tole bhodro guri jeye, mane siboranore honor gurinei ai. Te senotte oi ama Changma uno khetre dega jai de dhormoan optional ijebe roi jeyegoi hombe ai. Mane eto deeply ekkere compulsory siga puribo, jemon hille Nutu babu jiyen hor ai. Te se onge Burgo uno idu prai gore gore tara dhormo sikkyan hub deeply age. Mane palle parile pattok, no parile nei. Hintu bajjigeli mane hub dole dale maintain goron ai siyan de. Mane ami ekbar iyot jeyede, oi, Bandarbanotun phitte jeyot Rangoni ekkore dukke oide. Mane ekko Changma, iye, gorot jeyede ai. Te se honagot, ekko Burgo dogandari, te malani somboto baire gurinei aro nuo gurinei sajatte doganan. Ekke amare dekke Bhante bondona, Bhante bondona. Mone hoi 10 bojor age tare ami dole sini hub close te amar loi. Emon mane tara fluent mane iya nai, bebohar nai de. Hintu ama Changma no madan ji. Mane mui hodokkani jinis sange ai de, Changma concept nunotomo je hodokkani ekkore. Mane basically se jinissan hub thana uchit, protiti Buddhist ijebe ai de. Ta saro do ekbar jeye, oi je K Kin U Cha Cha ekko associate professor agede, nakkan golara Chittagong Medical-ot. Ta dokke bhante rene jeyonge. Niyeni, oi ekka deri oye te ette. Te honte hokke ebo, ekka tole lambong, indi ekkan daru pibare na hi pibare. Manuj do jak sidu. Te oi hi hoide, ei, ekko mui do hoile no sinong, mui te Changma obode, ekka duj mari nejar. Te muiyo tare ekkere hutte no de oi. Tui hi Changma nahi? Hoide oi, bhante. A tui Changma, a to more duj mari nejar, nang iye pojjonto pije no oror. Bhante, bele, bhante, goma hone huttun ecche? Ekkan do sojon no tayo nei? Te jekke ami oi doctor je jekke ekkan practice gojji, daru hi lobong. Te jekke hi hoide, lobatte jelong. Jene je Burgo mile di tinjon, sekke prai 7:45 bajer, aro ama Ramatte phira puribo aro, doctor je deri guri ecche. Ene poille didi. Te je amar bhikkhu sromonottun tenga no loi de, se Marma bo ai. Te hi hoide, sot do Burgo mile olode, "O, poddo, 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 bhante dai, bhante dai, durot jebak, tara age lodok, ami porendi lobong." Ei je jinissani ama Changmanottun nei se. De, mane bhikkhu sromonore akkoi dena, tara ekkan priority dena, mane amar dhormo guru ijebe, se jinissan hintu ama Changmanottun hub hom je sen. Te jemon ami Changma doctor idu je jei do. Jen iyot ekko bojede mondiro siyot Palash Barua. Ami ile gelonge tar loi ai de, mo sokkun ekka iye ijebe. Jeyo, bhante bala ason ni, ekka dole bondona gurilo. Te ekdom ekdom guri pijor gurilo. Tenga poije no loi. Goro bara degeyong mui. Te aro, iye, daruni aro dan gojje. Je drop undi, mui honte tenga undi. Na, na, bhante di. Igun amare ene, iye ijebe don. Tok, hoide mui bhikkhu sromonottun tenga poije no long. Te er age ecche de ajjo bidire sekke degeyong edi. Sanye de ai de. Tarattun je se chetonani age. Hintu ama Changmattun nei se. Dole adon adon bhikkhu rong no mada adon de, ei Changma doctor ni. De. Te jane Supriyo babu, makko manuj, Ramatte thai de Supriyo babu de, te to civil surgeon elo, Pungu hospital assistant director elo. Mane eto bhodro tara bebohar ani, mane age bojebak, dole bondona tondona guri pijor guribak, bhante, hi somossa? Ekka detail bekkani pijor guribak. Hoto bhodro guri iye goron. Hintu ama Changmaun nei, aro bekka bole aro, mane, hi hom? Sini do bekkani hoi no paribo tomare. Ei somotte mui sange ai, ikko manujor do asole tenga poije hamana te protistito se jinissan noi. Ikko manujor nunotomo je basically ekkan soujonnota thana dorkar, se side-tun ama manuchunor ekkana heno jeno durbol. Mane ami dole maintain guri no pari de sini. Jen tumi siyo na, ikko Bangale jani lecture dine manjor hakke buji udo gore, hakke mane convince gore, se power-an ama Changmattun hom si. Hoda hoda dole hoi no jano. A Changmai, rojan de, tumi jodi phone gorile, "Hello, namaskar," hole, "Uyo namaskar babu ejer." Mane ekjon ugure tinjon ore jodi namaskar do, "Uyo ejer, namaskar babu." Mane se ekkan level lagei diba. Ten hono mane oi ni. Te se namaskar de de tare hi master degree pass gora otte na building-ot tha pore na Pajero gari chora pore. Hissu gora pore ni. Sen ekkan bhodrota. Mane tui je ekko bhodro manuj, tar ekkan beboharor moddhe din ekkan bohi prokash. Mane tor bhodrotagan do ekdin ekdin, mane do habere sugure bhodrota ole no obo. Jemon baba sang bekkun hintu bhodro jado oide. O, hintu asole otoda bhodro noi. Ei somotte mui honge posagunore ei jinissani nijeo gorana dorkar, plus olode posagunore sigana dorkar. Haron hitte, ini do ami dhora jok bibhinno manuj jehetu amar dega sakkat oi hom besi, ini hintu thana uchit mone goronge aide. Oi jemon ek dagi, mui ei iyere dekkonge, Binita babu ore de, Joel-ere. Mui do bar jeye de, sekke do BCS pannye ore. Joshi loi jeyon de dibe bone. Mane ta bonnore, bor bonnore phone gotte di namaskar, hoda batta hoya, aro bole namaskar di, pore dega obo, hoda obo. Ekkere boddo, mane ta sodor bon. Namaskar dinei hoda, mane tattun ekkan gom jinis dekkong de, ekkere bhodro. Hintu ama Changma hintu nunotoma sini je no goron si, gorana usit de. Mane sini olode ekkere jara iye mane ei uju guri bhodrotar ekkere sorom sima hon de ai de, senne ona usit ai de. Ebong ui Bonobhante ai de, hugi unore bele dhora jok tara sunno oron, bijila na on, sini bele map guri de jai. Tumi basically ekka dole sokka dinei ringi soide, Changma unor basic bolte hi age? Mane merudondo bo je ami soja guri thabong, manje je amare hoj pebak, gom pebak, hi jinis agede? Hi dhormo hoda mani, dhormo mani ne suli, na bhikkhu dhormo hoda suli, na ma baba hoda suni, na murubbi hoda suni, hi guri diye na? Amattun hono ekkan basic gun age bujo. Jendoi, obossoi jidu jar sat ekkan sacrifice pebongoi, ekkan consider guribar mon age manjor sristi obo ama somporke. Noi ne? Mane ek ketten diyo sanye dhoromor ekkan gom side nei di ai. Jen sene sei manje mare oi. Asole tara gom ijebe tarare ei jinissan dena usit. Jemon Arunachalot ekko palla do, hocche hoi bojor dhuri nei ijeb guri jo. Tara jeyon do dok 60 62. Ta 60 62 gele sindi 40 bojor, tar pore indi hodok, indi 22 bojor solero. 60 bojor ugure oi jeyegoi. Othoso ekko manuj hono ekkan dejot thele, 5 bojor thele, te sot nagorikotto obossoi dabi guri pare. Sot hono ar mane ulta palta hissu nei. Ecche tara nijer ar oggotar karone, ba tara nijor osojotar karone, ba tara moddhe mane ekota no thanar karone, ecche tara life-an heng oi jeyegoi. Nunotoma ikkunu mane se RPC hodon de ai mane, ei hi hom resident proof certificate. Jenotte mane lorai gotton tara, hub hosto gotton. De, hintu je nijor moddhe ejo unity-an gore no udi. Jemon ei gotobar ami oi jidu thei ai, oi, ei Biswajit Barua dai siyo ai de. Jen te ta mokko gotobar otte, tara goi idu somiti age, Borgounor. 30 bojor noi bojor ei, 30 bojor o. Sot bele 252 koti tenga oyon. Mane 252 koti tenga oyon. Icche ole ekku one two bidire ekkan tara private bank start di pariba. Ta ama Changma une gorileyo hakkene baire jan, o. Hakkene bak porane bage, o. Ta sibe udbritto ijebe rage no parene. O, iye thik age, ami sibe manjore dan guri ijebe thoi na. Mane sibe ama to ringi no sei. Ejette Changma idu, siboli baksu, dan baksu, hamon no joi Changma. Bipodot porile bangi bo ebakke. Adi kore bele mojera hoite noi noi, baddo hoise baksu dakku lamo. Ebong e somotte eto olpo guri ringi sebar sujug nei di ai, haron duniyan to ekku change oye. Te se onusare nijore jodi ekkenayo, hoyto amar orthonoiti an sabba gotisil noi de ba, kintu ami jodi chesta guri ekka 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 olpo loi do boro kisu sristi oi di. Te judi bana Changma dai pebong bana, ekka dui bole bana judi, je dibe guri tenga de, sigun judi nitto rini sai. Ekka sigun hoi din, ar Changma uja tenga. Changmai tenga mele tenga une nitto amaran Changmare. Suge no pai, mane nitto amaran bazarot ja, bazarot ja, bazarot ja, bazarot ja. Mane hoi tolle tui. Te othoso sinde no goron de, na bele hi hoide, apod bipod do, bana apod bipod bile noi do. Tumi je ma bap sari agogi, buro ma bap agon tomar, buro sor suri agon, ekkan je daitto thai do, bana je tumi idu sagori guriba, heba, gum jeba, anondo phutti guriba, senne do noi. Je ama, ami je jibonot eddur lummei, je dur lummei ai, ekkan je itibritto age, ekkan itihas age do, ekkan je lorair ekkan bishal songram age do. Te se itihasano pijone do je bohu manujor hi hoide prochesta, bohu manujor hi hoide iye, som jorito roije ama jibonor eddur ejana pijone, he? Ami do ar agajottun dum guri boinam ba noi. Haje tarare amare dekhat den ekkan daitto age. Hoito tara jekan aja guri than, mo jibo town-ot thai, mo jameibo idu thai, bele je te bhalo income gore, ekka maje moddhe amare, jemon ama Changma maga pore jemon helle notu pore, dijon mane, karon ta bo je duno protistito ek prokar, ubo don nobahinir hi hoide lieutenant, samne samne captain obo hotte ai de. To bekkan milinei, oi ma babor hitte ma babor te posattun. Mui ongotte sagori bagori gorile, mone hoi 500 tenga ok. Sen je posar ashirbad. Mane, ma babottun ashirbad pebar moto ekkan ham ai. Je dena usit. Homole magibo, te dena. Je makke je laj gore oi do. Noi ni? Karon, sibe do saro oi je ta bap. Jemon notu babotte. No magi hoi bhante ami. Jen ta podo bele paja utro ugure pai. Karon te ekku sombodo assistant manager ne hi oye. Iye sang, hi nang se iye bo, iye, ekko pharmacy company gore de ai sagori de, pharmacist ijebe. Te sigun do sombodo sigun te jibe boy nijo computer engineer. Hogon ekko software company sagori gore. Te nunotomo do je sigun 60-70 aba obossoi obak. Jehetu engineering ar private sector-ot job gore. To ei somotte oi de bor podo oi de prochur support de oi de ta ma bappunore. Gorot ai. Oi India to amare no de, ta pore mui jibonot no hong, hitte tui tara doj, amare hitte no doj. Hono hoda hoi nei. Mui jibonot tara income pijor no gorong, pobottuno pijor no gorong, jibottuno mane podoguno pijor no gorong. Tai sette oi nijottun ekkan common sense thana dorkar tai. Ei somotte oi tomare honge bu, mane jekkene tumi hana danat bujiba ba hono ekkan free time-ot egottor guri bujiba, je ekkan discuss gorana dorkar. Ei je tomare, tomar pijone ami hoto hosto gurir, tomatte ami henne shrom dir, ei je mane hi hoide hudukko tenga invest gurir, ontoto tomar ei je nohe nohe hoito bank balance no guri, ama buro alo sinde no guri, tomar pijone dalir, tomar se sinde gorana dorkar. Ei te sini ecche ekka, helle ekka, pucche ekka, sini dabe dabe hua poribo tarare. Jate tara moddhe ei jinissan gori ude para, o, ma dai amatte bohut hosto gojjon, amar buro ale tarare hub dole dale sa poribo, gome dale seba susra gora poribo, jokke jiyen dorkar samortho bidire amar diya poribo. Ei jinissani je dabe dabe posagunore sigana dorkar. Te amar oi tulonamulok bhabe sange amar Changma-une doye manye bej do, mane oti iye sini no hon. Mane se pure de tarar de. Asole sini sunona dorkar tarare de. Karon oi bej anondo allade judi bej mane sneho momota besi allade dangor ole suk duk no bujon ar de. Te tarane hi oi? Ekkore mada urettun Changma te jammaron dui, te jaguluk oi. Ei somotte oi sigonottun duri ekkena mane kothin poribesh adu jemon godo aro te magibo yo no dena. Asole ekkena je hotto lagana dorkar. Te pet pora habe habe jura gana dorkar. Ei se sa pet pora dukkan henne duk. Mane ami, jane ko, tumi jodi toma gorbo uno suno, tumi henne lega pora goccho. Tara hobakke, ekkere mane sen noi, banene otte amar. Haron tara jano se bastobotare no degon, tumi do dekko, noi ni? Ei se jinissani maje moddhe somoy sapekke, mane share gorana dorkar tarar loi. Jate dabe dabe tara sini upolobdhi gurinei se onusare nijore tara gori tuli paron para aide. Haron magi boiyo pele se jinissan to mullo no thai de ai, je hono jinis sohoje pele manje manje tenga hamana to hub sohoj ham haba. Hintu asole bastob khetre jeni field-ot jekke je tenga hamai, te hobor pebo de ai. Jekke te buji paribo de. Tenga hamanan. Oi ama dokke degon de oi, amare degon de ba. Manje ole salam guri guri gari tuli nejan. Te gorom gorom haban doi, tenga poije dan goron. Amui onge ejo na. Har har mone ejo welcome. Hintu no do paro tumi. Ek sapta noi te nitto nitto gorot habor subor hoi pado. Sinno bije doganot gom mari no agon loi. Jadi pade du. Asole hono jinis suja noi. Mane shortcut hono jinis mane iye de, bijoto sob safollor iye ekkano shortcut nei, bohut kothin asole de. Aro bej din din ei je toma gurogun dangor odon, aro bej tara competition-or moddhe jebak. Ei je te nijore ekkun emon bhabe prostut gorana dorkar, ei lakh lakh manjor moddhe nijore mele dhuribatte sele, mane ekku gele de 5 ghonta pore, Samne tattun 8 ghonta pora puribo. Samne dole otara 8 ghonta pore, tattun 10 ghonta pora puribo. Te siyen possible. Jemon oi, mui ittun ekko doctor agede, oi Ashutosh Babu jami buai, Doctor Russell. Hoi de bhante manje do holeyo bicche no jebak, ami henye rile pora gojji. 14 ghonta, 16 ghonta, 18 ghonta porjonto hoi de bhante mui. Te dhora amatte gome solo to paj gurinei, oi inter podade idu Dhaka Bigyan College-ot pocche. Mane pen budibar somoy no paide. Ar science-ot porle prochur pressure-ot tha pore. Ei je mane besorkari college-ot porinei te je MBBS-ot chance peye, Bogura Medical-ot, sen je eto soja noi do. De, te ei somotte te aro sorbopori, medical term-un do mane boiyun dele amoni eje. Jemba bisal bisal boi bek aro English-un di. Hono Bangla hono boiyo nei sini. Ei je sini tara dole dale porikke dide aro pass gorana, sen je te aro te eto eta time mane hi hoide MBBS, BCS sej gorana por. Aro MS pass gojje, nakkan golar ugure. Sibe olode ekko icche gorile mane consultancy oye suru guri professor pojjonto guri paribo oi diye de. Ei somotte olode hono bidya orjon gorana, hono ekkan sikka orjon gorana eto soja noi. Bohut hosto gora pore ai de. Ei somotte olode oi tarare se jinissani je hoi dena dorkar te ai, jemon hoito ikkunu salotte 2023 sal, hoito dega jai tara 30 sal pore atte dire sagori tara dugibak, sekke hi obosta oi pare. Mane ikkunu se onusare jodi nije gore no dile, kothin oi jebo de tomatte. Ar ama Changma-unot ekko ekkan traditional dhorona agede hi, tenga dile sagori pai. Seni bohut Changmai honde sunung de. Mane hono ekkan iye ole, dhora jok ekko legally sagori peyi, hintu jabakke, ami ole hobor no pedi, hudukko degoi. Mane Changma-unottun jen ekkere common ekkan iye oi jeye de ai de, asole hintu jinissan senyan noi. Jano ek dagi BCS pass gori na, sigun aro BCS no jan. Bek hobor pei ami. Mane bek hobor ani tara pan. DG ole emon ekka asolun tara. Ei somossa. Ei somossa asole mui iyeni mone gorong, ami judiyo ekkan corrupted dejot theleyo, sototar je mullo age. Tumi judi gome dale lega pora goro, gom judi paro de oi, jidu jete sat, je puruskar age. Jen goto bar habille hoda hongotte. Tinjon dale porikka loyon se country director-otte dijon sap te Changma. Othocho tare porikka do hono Changmai no lon. Je sappune loyon de o. Haron se ekkan top post. Ekkan dejor country director mane se bishal ekkan iye. Te sot hono Changmai no lon, je sabe loyon de. Te tara to hono qualified manuj. Jara je ei hamanore dole dale handle guri paribo. Mane gom gom leader uju gurinei. Te tarai bachai gojjon, dijon chapter. Te sigun ejo sagori re jane don dodi, othocho tara lega pora, foreign lega pora. Jehetu tara pore no jon. Mane, otattun ota de, haron ikko multinational company gun olode, je hono bor bor company olode, dhora jok pachan pele tara criteria diyon, mane ekkan, ei pachan quality, mane qualified o puribo. Te sottun dega olode tomar diyen age tinan nei. Te tomare hene dibak sagori, salary sele high hoito 2 lakh ugure tar beton. Ei somotte olode nijore sannye guri prepare gora puribo. Ei posagunoreyo bek khetre soturmukhi gorana dorkar. Ei jemon oi bondona hoda hongor, siyen o lagibo. Lega pora no ta puribo, sorbopori manjoloi achar bebohar, hoda batta, sal solon, iniyo je dole jana puribo. Mane iniyo lega porattun ekkenayo mane oguruttopurno noi. Ei je manjoloi dole, lak pabi ole ekkan, iye de, nunotoma sojonnotagan degana, hi hello goma oinane ei se. Tumi no jone Bangalun dele ekkere mone hoide hoi bhabe age sinottun emon bhabe mada. Te sen mada de ekkere hi, iye de sanga daro dot dari ta pore, na iye de, iye building-ot ta pore de. Ekkan je nunotoma se jinissani, mui je sine oi jang Bangalun de Changman bohut pattokko. Mane tarar eto mogoj. Eto sigonottun duri sini sigon de mane tara. Ar sob somoi income-o sinde tara. Sigonottun duri. Ei bana se dokkani sa berelung. Ei bana sen dekkong ka doi le bidire. Mane sigonottun duri oi income gora puribo. Tenga hama puribo. Mane tenga sara no solibo. Ei jinisani tumi tare jekke de lak peyong ai de. Sekke de degonge tar se tendency-an ta bidire agede. Te ubune tara baba hodelottun mari di. Abba sagori gore ahi. Hona hedo se tenga. Ami degonge bagulung bagulung. Jando bittu. He? Huduk guri bocche bojor, ei je kujonni. Ei je buri jibe bera ate. Ara to dugo amar porichito oba siga ate Junima. Abar oi iya Nipunya mago noi de. Aro ekko Junima, Memoni mago no. Hoi de bhante mui mo jibore inter hoi de. Ei je iye hoi de, iye MBA tembiye pass guriyong, ekka legi toyong. Ei jabot mui hoi lokko tenga ta pijone invest gocchong. Mane ja dong bekkan ligi dong. Ligi dona dorkar. Te annually tare degana dorkar. Mane te jekke ei result-an tomare degebo ki tomare degana dorkar. Ei to pijone mor hudukko invest oyon. Habor subor babot hudukko jeyon, hana babot hudukko jeyon, hi hoide, lega poratte hudukko jeyon, in bekkani detail degana dorkar. Jate tara onubhob guri paron ba yearly ekko manje pijone hudukko tenga dorkar. Te tara hi income guri patton de? Ui sekkene tara moddhe ekkan iye obode ai. Mane oi, asole, ete amar dole porana dorkar. Mane, oi jemon gotobar holunge, iye hi nang, Brishoketu babu beibo ai. Ta bore puri de Cambrian-ot. Gorib po do, ta male ta be sagori goron. Eto alale gore dulal. Mane Changma hodai ijeb guri siyonge maje ole 30,000. Te ijeb guri donge mui 7,20,000 manuj jiyen duri. Bana uju uju gun. Te tara aro gari horoj, pocket horoj, habor subor hinana, overall aro ekko manje do bana hostelot do bana sen doi no pare. Sen ole hostel fee tar. Aro bohut anusangik. Ijeb guri siyonge prai 8.5 lakh ugure jiyegoi. Bana inter pai guri ande. Te tara hotte sot sen no gurinei Hajong College-ot di deyo, Hajong beng mattor judi tara sume di thode, ittu mai gom result gurilun te. Pass-o tole thelun, plus olode aro hissu onek jinis sigi parilun. Ei somotte ek dagi do bana tenga poije agon, bana nam sunyon. Ta sunyo ujo Cambridge-tun hona bele Dhaka Biswabidhyaloyot tikke, hona Buetot tikke sunyo ujo. Suno noi, dore jalano, sok dadano. Jemon ei ama Bonophul-o hotte sanyo, Bonophul-o bele bari eto gom, sanyo na. Hoito result-an gom oi, basically hintu bhorti porikkat kom thigon. Mane basic nei diye. Mane hekkat gile baje diba, ar gili gela sini oboli dide hodokkon. Mane ja tumi moite besi ligi dede, te somossa nei. Hintu bhorti porikkat do sanyo guri no oi. Bhorti porikkat olode bekkan basic-or ugure. Mane tar asole basic jinisani. Ar bhorti porikka mane olode sikkartire bibranto gorana. Mane prosnor ham olode sikkartire bibranto banana. Mane sot right jinissan, mane bai gorana. Ekko sikkartir sen olode ham. Te sen bekkune no paron. Ei somotte competition-ot hom point ole jen no hodo hom high goro. Hom point ole tomare theng hoide baba somi isi. Bai dole oi, aro ole cadet college-ot tumi. Mane dole ringi se bai. Mane no goro na masang. Te dole boro boro point ole ringi na. Ramai tole point ringi na. Mentality nei. De. Ei somotte kotha bujjo ni? Brother sister. Judi manuj piddibe, tui judi bana, eh? Tui toga. Te tore manje bana haya haya gum gele no hoibe. Bujjo na? Te tore da sudo le dai no hoibe de. Porasona bhalo bhalo goron. Te bhai guri puriba de, bujo? Mane, duri uta puriba. Te bana thik jon de, ta obo do. Joto bade gume jara na. Te, ar joto dur pare gome dale theba de ai, dora de joi theba de ai. Ar je degi do laji guji hodok ar hedong ar. Je do egotor oi no pari. Je do sujug pele tare te binde, tare te gude. Ei jamela Changma unor. Mane Changma unor ek lombor ole poro dutto bana. Aro sob somoy manjere piddi boyo somalochona gorana. Mane te jekkan gom ham gojje, jibonot ami bap badi no pari. Oi gom oye, gom oye, gom oye. Dol oye, aro ei ham gorana dorkar. Mane? Mane no goron ama Changma. Ei siyen ole Changma unor obo nai. Mane manjore prosongsa guribar mentality nei. Ta manjore prosongsa gurile na tomare manje prosongsa gottak. Ta tui judi manuj piddibe, tui judi bana manje dui toga, te tore manje sunam gottak na pagil guri lobe takko. Te tore eta sujug ole dai no guribo de. Ekkan sujug oro ke thande manje. Esen te para dokke. Se monani nijottun duri uta guriba de ai de. Se side-tun je bad dena dorkar te ai. Mane sini thele je nijor se duk oi di. Dhoro ekko manje bele sokolota lab oye, onek tenga poije income gorer, ekkere mane ratarati ekkere dhoni oi jeyegoi. Tui tor bele sen di sobo bijoi. Te hona duk par ji? Hona duk par? Je nije nije mane duk pai di. Tui jodi manjore inje ore, je nijor duk obo te. Ar je borong jot, te je unnoti gore, tare bap bad dena dorkar, sadhubad dena dorkar, gom oye, gom oye, gom oye, te unnoti ok. Ar je nijo Changma do, je nijo manuj do siguno huji ona dorkar. Te ami olonge sen no pari, ei jamela amar. Manjore sanye utsaho di no pari, bap bad di no pari, ini olode amar ekkan ekkan duj oi. Te ui jekke ama dujsan hoi dibak, tekke amattun te gal no hulibar mone oi, gom no lage de ai. Te jekke amare prosongsa gore, je gom lage de nani jekke sunili. Te ar tui manjore prosongsa gotte, hitte tor sampor ai. Manjore prosongsa gorana dorkar te ai de. Ei jonne te chesta guriba de ai de. Te jai hok, toma idu ele attiyo manuj ele je jabore. Hadu jadon, amra bojoran dud no jebo. Mane? Ja manuj ta toa pore o. To ei jotodur pare ekka dole dale thebar chesta guriba. Ar town-ot jehetu eto titikka guri agon, ma baba, attiyo sojon, bondhu bandhob sari agon. Ar oi holunge je nai, mane ma babore ye seba, sor suri saguribo. Mane attiyo sojon je tugi dagi saguribo do, bana to nijo mugan berile no obo. Ar pasapasi ole posonor obossoi ekkan gom treatment-o moddhe ragana dorkar ai de, gom ekkan sanye guri rageba de ai. Te jai hok, ar ama Menjon babure ekka bej bej guri bekkune ashirbad gojji. Saoren ekka oi para. Bejara boi, ei buro boyosot final godi iye ole iye ekkore jamela oi jebo. He? Oi de, ami do ene ser mone prane. Ar teyo ekko dharmik upasok, ta madai dhormotte bohut obodan ragan, ta mamu sob somoi obodan ragai, ar teyo jodi gom position-ot jei pare, ar ta mokkore sigonottun do sinong gom. Ekka sigon oite sinong mui de. Te je punyo age do tarar, lega pora paron, tarar ekkan udi jonmor ekkan punyo. Te jotodur pare bekkune ecche je Buddho murti dan, songho dan, songskar dan, kolpotru dan, pindo dan, sutro sunila, jodokkani punyo olo, ei punyor darai tomar amar ma hule, baba hule, attiyo sojon obode obade mori jeyede, jara mori jeyon doi, tara jodi punyo pebar jagat thedan doi, ei punyoni lab gurinei tarao sugi odok, ebong tomar amar jibonot onagote apod, bipod, ontorai upodrob, para doja thei dele, ei dan punyor darai sini bekkani hada jene je toma idu ama idu suk santi mongol unnoti sribiddhi boi jok. Ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, bekkunor jadi madi nirban lab gori thok, ebong ei dan punyor dara biswor sokol prani sugi odok. Enne mongol ashirbad kamona gurinei mo hodagani ode duje dilung. Bekkani sale gojilung.